welcome back to my channel. Papunta kami ngayon kay kasi namin. DJ Jonah sa Dino Remix. Ay, saboy! Feel it, it's really stretchy. But wash your hands after. Na? Sama na, makaon na. Ito naman dun, pwede ba tawag ito yun na boy? Namin sa mo sa igagaw ng gwapang gwapa din dati. Diyos! Mix Love DJ. Masa man na si ate, oy? Uy, wow, kayo ganda si Chuna ba? Din duha lagi ang plato. So, ano magamit na ako? Te, asay unhon na ani, te? Nanggam. Pinagmay may blood. Oy, kaning kana talagsa ra mo ko ano? Subanon kani isa. DJ Jonah sa Dino Remix. This is Remix Avenue Tingko na din, ha? Music Collection. Oh. Char? Nagproblema lagi ko ani Chuna asay unhon aning plato. Ang girl, kay nagpulong kung usay unang nga plato, ang gamay ba or dako? Ate, para sa wine glass ni Teo, para na sa tubig. Ah. Tara mong igagaw nga gwapahon din dayton datuon pag yun. Somebody to know, somebody to somebody to know. It's easy to say, it's never to say. I just kinda like the way I'm not playing. Now the baby, and tonight, when you're not here to get me through your So guys, nandito kami sa May hana, oy! kasi ng May kita kayo sa video ninyo na sa YouTube. somebody to know, somebody to know. It's easy to say, it's never to say. I guess I kinda like the way I'm not playing. Now the baby, and tonight, when you're not here to get me through your. I let my guard down and then you fool around. I was getting kinda used to being so your love. And now I tend to close my eyes, but it hurts sometimes. I fall into your arms. How it made me sound to lagi na naayos Chuna oy. No. now the baby. Guys, first time dyan ako makakaog kiwi. No? No. When you're not here, let me through your. I let my guard down and then you fool around. I was getting kinda used to being so your love. And now I tend to close my eyes, but it hurts sometimes. I fall into your arms. How it made me sound to come back around. Now the baby. First time po di mo may kaog kiwi? Kiwi po atong nawog. Tulog. Uy, ate, mana daw ate? Dong, ako dong. Talagsa ram yung free wifi. Damisan lang tulog. Now the baby.
of the house. Ipakaon lagi. Ipakaon gyud ko niya kiwi nga first time. Kiwi first time kiwi. Nakakaon ko kiwi din. Kani guys. Guys, tanang tawa guys. Muni sa ni saran nganan chon. Salad. Basta mo na siya, ginatawag nga sa, awa ko kabalo siya ngaran. Then kani, muni siya, abi na kog mango. Peach. So nakakaon na kog peach. First time. Ibog na sangal, girl. Ready, one. Ako pagigiklaro ako para inyo dito ang dato kapin. Uy, papunta na mag-guys. Bisa mailang kang ganin na sa kinaon niya. Sauce from. Gigil sa himo daw. DJ Jonas Sagayno Remix. I'm sorry. Hindi na inyo. Yan, himit sa iya. Lapit ni sa ilibon. Palangga sa gitaya. I love you. Sana all. Manamig kaon. Dingle. Mix Club. So, manood kami ng TV. Nag-tour kami sa house. Pinsan na. Ganda. Pagkadakuha po guys sa TV ninyo, DJ Jonas Sagayno Remix. Nanagay kadakuha. Kuha po guys TV ninyo. Ay, guwapa na mo, ay, guwapa. Ikaw, girl, check it, take it. Wait, dako ko na fine. Wait, dako ko na fine. Ready ko na yung DJ Jonas Sagayno Remix. Dingle. Mix Club. DJ Jonas Sagayno Remix. Don't forget to like and share and subscribe. DJ Jonas Sagayno Remix.
magandang remix, dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, driving me crazy. 3 hours later. Wa pa jud ni ka uli, guys. Ginhawas pa ni hapon. Nindot kayo ilang place. Muna ilang garden there, guys. Daghan kayo silang sa tumaw. Daghan kayo siyang mga plants over there. Muna yung mansion. Muna ilang mansion. Tawang igagaw. Na siya, di mo yung garden there. Daghan kayo siyang mga cactus over there. Hi! Uli nami. It's salamat. Salamat. Bye-bye. So hi guys, mauli nami guys. Thank you for watching. Dayon, alas Jisan ni guys. Nalas Jisan mi guys, why sir bad. Lagan kayo mi. Nalas Jisan mi. Salamat. Please subscribe my channel. 君の虜になってしまえばきっと